Ja, ik kan naar alle veel mensen daarover praten op Facebook en op een WhatsApp. Nou, ik praat met hart. Ik 15 jaar zonder meisje gebleven. Ik heb het land tandpam op elkaar. Ik kan oefenen over veel mensen. Daarom ik al je tijd. Daarom ik oefen over elkaar. Wat ik je dat zeggen. Ik oefen over veel. Nee, ik oefen over veel. Nee. Ik oefen over elkaar. Wat ik je in mijn leven. Daarom ik ben altijd fijn. Daarom ik heb niemand heen. Alles aan mijn kop altijd. Mijn man is zo vannacht. Afai ik het doet. Daarom ik heb alleen. Afai mensen komen. Afai mensen te. Ik heb heel lief. Ik heb klonen daar oorane. Oor elkaar. Ade to op een plek. Daarmee het hangen mijn leven af. Hangen alle af. Veel mensen. Ik kan oefenen veel mensen. Ik kan oefenen over elkaar, mijn eigen leven. Ik kan wanneer aan mij veel mensen doen. Veel mensen doen mij toen tijd. Ik kan vallen moeten. Hangen mij af. Toen praat ik. Ik kan op Facebook dat, en op WhatsApp, Bluetooth, en op Bluetooth, dan alle te vertalen met je. Alle wanneer ik oefen, alle moet mij aflossen. Ik heb het alle pepen. Ik heb alle tuinen. Ik heb 15 jaar zonder mij te blijven. Ik heb wanneer zonder vrouw. Van ik heb het in mijn leven. En je let er maar vertalen, ik had het. Ja, je let er maar tijd wat aan mij. Je let er maar tijd wat. Veel mensen er maar tijd wat. Ik kan weinig meer overvallen. Ik kan oefenen over elkaar. Wanneer ik heb alleen in mijn leven. En toen overvallen. Denk je? 15 jaar, 2025, dan nooit toe, mijn man, en toen klem. Alles aan mijn kop antwoord. Alles aan mijn kop antwoord. Alles aan vegalup. Alles aan vegalup. Ik kan weinig daar wonen. Ik val twee, ik val één, net elkaar, ik heb alleen. Weet kan mij achter mij. Ik denk achter elkaar. Veel mensen kunnen achter elkaar afdekken. Alle van mij ook op achter. Alle van mij op achter. Ja, we zoeken in Valifouin. Had ik het op papier. Ik heb clue, ik heb het erbij. Alle die manieren, nee. Alle om mijn kop. Lierlijke manier, Pat. Dan touwen. Toen we achter. Alle at uwakia. Munu uwakia ata lupi. Muto ata lupi. Wat? Kon je at manier. Veel mensen praten. Of de heel liefde elkaar. Doe dat. Nee, veel mensen dan moet dan. Man, moet veel mensen weer. Let dan niet over dan. Ik heb dan maar klaar met eigen leven. Hoe dan ik? Ja, ik heb bij het. Ik moet hard praten.
ama mente o Facebook, WhatsApp, YouTube, alata ua, patai ikita pa, ta ua, may man and may at. Apa ikate? Ya, ate mana, oliva, fermente ta nuai tangki, pata mani ta alateni. Utanetat, pekatune. Ay, ika alate, ita fote, fuwa ika upan, ni tai pekia maine. Tai pekia maine. Panay ika upan makia. Ika wani mente patateni. Apa mente tia mai, upan mora. Ika balituni. At may ayiliba, may ayat. Tayo mo to. Yala ti ata. Opo mente pa may opo. Ato te. Eko waini. Tauan. Tinte. Alata na makup antate. Ipalitaw ni. Ipalimite ni. Ipalipaipi ni. An maliba ni. Anak ini. Tinte. Eka fermite atakia ma. Fermite atakia ma. Ate to apa baik. Ipal nak ini oliva ni. Ipal mai ijelipa nit iana. Apa ikate? Tuan saya percaya cerita ya betul ya paling ini penak ini dapat tahu itu. Alatan mau apa tempat? Alatan mana mau peminta pek? Alatan tahu tempat. Ya, tahu alatan main apa aja panah. Alatan me kop antate. Alatan teme ka mana tukom. Lalu peh. Eka nakamake. Alatan me pekalu. Alapat me ape. Ti mata o tipe itu ala pangamai. Temai. Ala makatu ala bekalu. Ala matu ala bekalu. Teme eka kya no ala permento por. Kana no kya le. Ya. Time per itu. Ala tane bekalu pua. Itu lain. Alatan makan batu ni pekalu. Tahu mereka pasti tahu. Jadi, ipat no sama alan. Ipat no sama alan. Main asuk. Jalan, ya. Aduh, kali. Aduh, orat mudah. Fermenta atau manalu, orat. Aduh, matali. Luka amma minta bangan mai fermenta. Ala matu. Amma mata baita ala. Oh, mati pek, mai powder. Tika amal alu pe, ala maju ala pekalu. Atau uak ya,
Alle tani tahu tanki man mufa beki. Alle tani tahu tanki. Ya ada belum. Paya tanki alle Bluetooth or Facebook. Mete tanya vatani ika lapat. Fane ika mempa. Nimu tani ane pati apa eka tani ane pat. Tama ala. Ala tapi kalau pemaya. Ala tani pe kalau pemaya. Paya tangke meta. Jaya kana fermenta tian. Fatana tona malmak malif. Fatana alam fermenta an malif maka mai. Tema tai. Ipata kula mayat. Ipata pait. Itane maskiaf diet liane. Fikan itu na malmak. Tema ikataas. Di dahil ikataw pa. Eka alupimia ata man phone na pe. Man koma photo. Eka alupimia tao na. Dahil eka upan na magkaya an maliva. An mamayan. Dahil ikita pa. Mete dan Facebook dan apa WhatsApp, Bluetooth, alatan mapatan. Man, alupimia ata meta ani. Time at over. Atet opa bay. Pali mia ini. Kata eka at tanpa uang makiat. Eka epi at uang makiat. Eka epi uang mayait. Eka epi mau uang phone. Eka epi mau uang move. Tapi ala eka an malivan. Atu uang phone. Ati uang phone. Ata belief. Mete tanavatan pati itapa tamala. Paya tangke na ala. Tan pati ikaw yate. Yan. Ala tanah mape kalu. Ala tanah mape kalu. Adonte ikabalin at. Ikabalin mana po at ikabalin at. An maliba. Tami kabat makuyak. Paya tangke minta. Ya kanutsian ti ada. Paya tangke kuya. Kuya tangke. Ote. Paya tangke. Ya itu kuda mayda. Ya paya tangke ya. Nakfermentan na. Nakfermentan na. Ya taram tu. Paya tangke ya alas. Na? Paya tangke. Paya tangke. Ya kanutian. An malivan. Ya kantian. An maliva. Tikot an matian an maliva na. Paya tangke. Alat ay ikarapa atat ura tayo fermentan na. Yala tapatan. Bye-bye.